Hello friends, tini ang phungo thangoi kaisa thok ti khlai mani mission jagao thangkha ani mona isong borong ni kaisa sorisha ni buchuloino ikomoton kha miani simino omainke thok ti khlai mani chini koila sohor Unukuri district ni area tongo kaisa o mission baino orno chung thok ti khlaio abo mission Omainke mesin, ora inke moso gura khlai mane, kubangma moso ba sutui gura rok khlai mano. Tei o jaga inke mai, ora inke dan mai. Sudu bukur simi khugui, tei o jagao bukur no khibi phayo. Iko pipeline by miani simi nai singoi phainai rok malik hinge iko sikanga chuknai second bar omainke first time hero to mane babuk second time Malik
tarak